Tiprasa kami amchai hwnkhe no lama hamya, twi kaham kwrwi, rwngnok kaham kwrwi, chungphreng kwrwi, aswk jwngjal bai choba khwlaiwi salbrumno thangwi ma tongo Tiprasarok Tripura hao. Aboni bere tabuk hai tongboyar swlaijak, internet ni, computer ni jorao swk se chungphreng kwrwi, abo belai kheno uanajaknai patimung, phiyaba abo kubui. Hejamara Purbo Simna Gongodor kamio tabukbo chungphreng kwrwi. O chungphreng kwrwini jarwino kamini lukurok hakchalni hook line bai khwlaiwi chungphreng ma naharo kamio current ma chwng rwo. Hook bai chungphreng nahar thani o langma chokha bwsa khoroknwini bupha Ranjit Debbarma, tabuk khorogo buphani sakolom kwrwi. Bini makhlai pandani bagwi bubagrani achaima salo, thansani salo thangwi chubaikha Tipra Mothani adongrok, aro manjakha MLA Brishaketu tei TWF ni adongjwk Shibanjali Debbarma khobwi YTF ni siklarok. MLA Brishaketu Debbarma kok rwkha, o chwrairokno Khumpui eba Eklavya rwngnogo porinani bagwi chaitongnai tei talsani bisingono o kamio chungphreng phainai hwnwibo kok rwkha. Chwng tabuk chini Purbo Simnani Gongadon kamio phaijak, chini takhuk khoroksa thwimani Ranjit Debbarma, bini bwsarok khoroknwi tongo, je bo class 5 o pori tongo, na? Class 5 o, bo class 5 o pori tongo, bo class 1 o pori tongo. Hwnkhe current nangwi thwimani bagwi belai kheno chwng kha khamjak. Hwnkhe tini chini bubagrani achaimani salo chwng bongni nogo phaiwi bongno bini babuni bujon phainai 6 tarigo chwng je mansak chini yak je soksak chwng borokno chubachu khlaina bagwi phaijak. Hwnkhe borokni khoroknwini je porinani abo chwng thinango borokno, hoito Eklavya hoito Khumpui je kunu school o borokno porinani bagwi chwng daityo nakha. Hwnkhe aboni bagwi phaidi chini bubagrani achaimani salno omo hai khe chwng jotono chubachu khlaimani bisingtwino chini bubagrani achaimani salno kwthar sal, thansani salno chwng palaiwi tongo. Kwbangma kwrwng kwrwng jagao chwng omo hai khe je kebengmungo kwlai tongnairokno chwng chubanani bagwi yak phologwi tonglaio. Chini logi chini TWF ni, chini central ni secretary chini bai tongo, bai Shibanjali tongo, chini district ni secretary, chini Nogo da current nangwi nok. Hwnkhe chini block committee ni president tongo, yang chairman tongo, jotono chini working president chini bakung song jotono tongo. Omo khe chwng bubagrani naharmung bai chwng thansani mari tini ni je thansani salno chwng palailai tongo ta omo hai kheno. Je current nango khe sama khe nogo da nang na? Current nogo nangya, bongni para o current se sokpaiya kho, tini ang phai je saimano bongni para current kwrwi khe borok hook line khai nahalai tonglaio. Aboni bagwi no sago current nangya khe thwijakha. Chwng kok rio oro chini chairman bo tongo, o talni bisingo no bongni o para o current sokpainai. Hambai. Ani bwsani chwrai wngkha. Yapharwi ma yapharwi. Tai to kabui te tai hamliya je tongnai rokno songno wansugwi. Borokno bagwi tamo wngnai abo se wansuk se thwinai to thwi thangkha paikha. Diba. Class rogo sokbaikha. Abo to masa susuk no. Tai naina mo tai kisu kwrwi khe bono masa no hamno hamno. Nimo sini iko MLA oro ni iko babu no sini oro ba khnai da. Iko boro norok no o kisa phano, jesa phano paina nang thung, thaisa phano jesa kisa phano paina nang thung hwnwi tini iko norok no chubachu khai ri phaikha. Tai chini o bubagra ni achaimani birthday no upolokhe twibo chwng jaga jaga no.